Kāti hā ki Te Tai Rāwhiti iaianei e noho tūmatatenga ana a Ngāti Porou i te tāpuketanga o te kapunga Dewes ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna. I te marae o Hinerupe ia i te wiki nei i roto o Te Araroa, he whaitua iti i te taha moana i waenganui i a Pōtiki me Tūranganui-ā-Kiwa. E hika e, tangi aha tō tangi. He tangi mō te kapunga Jews kei te whakahokia ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna. Ka karanga nei he tōtara whakaruruhau nō te whānau, nō te hapū. He wīwī Nāti, mātanga hītori, kaiako hoki o mua, e 80 tau te pakeke ka riro ki tua. Ka mahue mai ko ōna mōhiotanga ki tōna iwi. Kia tutuki ai te pepeha Apirana e tipu erea mō ngā rā o tōu ao. Otiia, i a koe e whai ana i te mātauranga, kia mau tonu i a koe te reo ake, me ngā tikanga ake, me ngā mana ake o tō iwi. Tokotoru āna tamariki, tokomaha āna mokopuna. Engari inā te maha o nā tāngata kua mau a hara nei ki nā whakaaro mō KD. Ka tau i a ia te whakaaro, kāore e taea e te tangata te whakatahuri i ōna whakaaro ki tētahi atu āhuatanga. Haramai e kōrero, ahakoa, ahakoa kāore e pai ki a, ki ētahi, ka whakaputa nei rā, ā, ko koro tērā. Ā, ka, kei te kōrero whutupōro, tino taonga hoki tērā ki a, ka uru ka kite, e rama, nāu i ngaro ai tā tātou game ka ruhi tātou. Ko te mea kē, makere ātaahua mai te kupu rai ai. Te tama a Hinerupe, te tohunga o Ngāti Porou, kua ngū. Aue te mamae, kei hea tōu whakamutuna? Ka paerata whai te karere.